السلام عليكم ومرحبا بكم مره اخرى مع ازدين. اليوم قررنا اننا نديرو بسطيله ديال الحوت الاصليه التقليديه اللي كيعرف بزاف. البسطيلات هذه كتبقى تقليديه من ناحيه الجوده ديالها ومن ناحيه التركيبه ديالها ومن ناحيه المعلومات اللي عندي بانها اصليه. Salut tout le monde, aujourd'hui on va vous faire une petite pastilla aux fruits de mer, une vraie recette traditionnelle marocaine à 100%. La meilleure façon de la faire, et c'est la recette à 100% traditionnelle. On va commencer par les ingrédients. On va avoir besoin de 2 merlus moyenne de taille comme ça. On va avoir besoin de 4 gambas comme ça pour la décoration. Si vous en avez pas, vous pouvez prendre des crevettes. Voilà, باش يبان لكم شويه المحتوى. كما قلت لكم نحتاجو 2 merlus بحال هكا، 5 ديال لي gambas les crevettes كبار. On va avoir besoin de 300 grammes plutôt de fruits de mer. Ça se vend en surgelé, ça se vend dans les magasins. On va avoir besoin du calamar ou de la poulpe ou de la sèche, ça dépend ce qu'il y a dans les magasins. نحتاجو الكالامار ولا لا سيش ولا لا بولب على حسب داكشي اللي لقيتو في المغازا كيتباعو اون كونجلي ماتنون، ولا فري من الاحسن اللي لقيتو فري، لقيتو فري جبتو. مي هذا ما كاينش خديتو اون سورجيلي. نحتاجو 100 غرام ديال فيرميسيل، 100 غرام يعني باكيه صغيره. نحتاجو الحامضه، عصير ديال الحامض وحده. نحتاجو البوط ديال القزبر ومعدنوس كوبي بحال هكا. اون va avoir besoin d'une botte de coriandre et de persil haché à cette manière là. On va avoir besoin de un citron confit coupé à cette taille là. J'ai laissé un exprès pour vous montrer comment on coupe. On garde la pulpe ici à côté, c'est pour écraser un petit peu avec le poisson. On va avoir besoin de presque 8 gousses d'ail à 10, ça dépend de leur taille. Voilà, écrasé comme ça. On va avoir besoin du sel, du poivre, un peu de piment, huile d'olive et beurre, le moule et les feuilles de brique. Comme vous pouvez constater, on a déjà préparé l'eau à chauffer. Ça va aller rapidement. Cette recette là, vous allez voir comment c'est très facile à préparer. كما لاحظتوا الماء ديالنا ها هو طيب. الفران ديالنا شعلنا ديجا 200 دوغري. عندنا هاد لا بلاك هادي، وانتم تقدروا ديروا العافيه عاديه. انا غنشعلها على 2-3 ترونكيلمون باش ندوب الزبده ديالي. الا تبعتوا هاد لي زيتاب هادي غتجيكم بسطيلات الحوت ساهله جدا. فوالا كدير الزبده ديالك تسخن مكتوب على خاطرها. واحد 200 غرام حتى نحتاجو في الجميع وفي الطياب وفي كلشي. داكوغ، باش نفسر لكم الورقه اللي عندنا في فرنسا شكون خصها الزبده بزاف. اما ديال المغرب ما محتاجش لهاد الكونتيتي كلها، تقدر تخلطها ماشي بالزيت. داكوغ، غنبداو نطيبو الكالامار ديالنا، نلوحوه في الماء. فوالا ها هو كيطيب. كما لاحظتوا الحوت ديالنا هذا غنخليوه اخر مرحله نحطوه هنا. بالنسبه للميرله ديالنا غنشدوها، ما بغيتوش تحلها من قدام ولا l'ouvrir de deux côtés comme ça, juste pour l'étaler. Ça c'est une recette qui était conseillée par une grande chef de cuisine marocaine. J'ai beaucoup d'estime pour elle. Elle est connue dans le milieu de la cuisine marocaine, au niveau marocain, au niveau international aussi. Un grand merci pour Madame Boukra Fatima. راه كديروا ملحه بزاف بحال هكا، تحلهم. تحلهم غير شويه. ملحة، شوية بزار، un peu d'huile d'olive. Voilà, تخليهم بحال هكا. نساليو نفس لا ميم شوز دو كوتي. ملحة، زيت، كنديروها في الفران
لمده 10 حتى 15 دقيقه. كما كتلاحظوا دابا الكالامار ديالنا كطيب، الحوت ديالنا كيطيب. علينا ان نتسناو يطيبوا هاد الجوج مراحل هادو، وغندوزو للمرحله الثالثه ان شاء الله. عاودة بعد 10 دقائق حتى 15 دقيقه ان شاء الله. دي روتور ديسي 15 مينوت. ا توت الور. ميرسي. شفتوا هاد الكالامار ديالنا وجد طاب، الزبده ديالنا دابت، الماء اللي طيبنا فيه الكالامار ما كنديباراسوش، ما كنلوحوش، كنطيبوا فيه لا فيرميسيل ديالنا باش تاخذ لوكو ديال الحوت. يعني كنلوحو بحال هكا، كنخليوه من بعد يتقطع غير بوحدو، يعني يتحل بوحدو. غنديرو الماء، نطفيو العافيه ونسدو عليه ونخليه لمده 15 حتى 10 دقائق ونديباراسيو ونحيدوه من الماء، ولا نعاودها بعد 10 دقائق. نرجع لكم من جديد. الحوت ديالنا طاب، الكالامار ديالنا شدينا قطعناه شويه، لا فيرميسيل حتى هي شدينا قطعناها بالمقص بهاد الطريقه هادي. نوريكم خاصها تقطع باش متبقاش تمشي بكاليكم. طاك طاك بالمقص قطعوا طريقات. هادشي اللي بغيتي تخلطها مع الحوت وداكشي، متبقاش جهه فيها الحوت وجهه ما فيهاش الحوت. Voilà, comme vous pouvez voir, on est en train de couper au ciseau la vermicelle. Comme ça, quand vous mélangez avec le poisson ne reste pas d'un côté, la vermicelle d'un côté, tout soit homogène. Voilà. En ce moment-là, on va faire juste sauter notre poisson vite fait. Un peu d'huile d'olive, un peu de beurre. Pour l'appareil, il faut avoir besoin de beaucoup de beurre. Pour le citron, tout à l'heure je vais vous montrer comment j'ai fait pour couper en petits cubes comme ça. Juste comme ça en fait. Je garde ça. Je coupe en petits cubes, en petits embrouilloirs, ce que vous voulez. Après, je mets l'ail direct. Je mets mon citron. Alors, on met notre calamar. Jus de citron. Normalement, on travaille hors feu ça. Et puisque c'est du surgelé, je préfère un petit peu de chauffer. Un peu de bout là. On va pas se mélanger, c'est juste pour quelques instants, pas plus. De l'eau, un peu de piquant, mais qui brise piquant, il met pas. Ceux qui n'aiment pas le piquant, il met pas. Mais ça donne un peu de goût. Faut pas abuser non plus. Juste un petit peu, juste pour du sel. Selon votre choix. Poivre aussi, pareil. On mélange comme ça. Après on prend nos filets de marnie. On les détache comme ça. On va mélanger une avec l'appareil. Et on va garder une pour avoir une surface de poisson. Attention, il y a des... Vérifiez bien. Hein. Si vous avez des enfants, il faut faire attention. Il doit être très bien, mais chaud. Comme le faire. فوالا الحوت ديالنا ديناه. هذا كما قلنا غنخليوه غنحطوه في التوجيهه ديال البسطيله. كنديرو بحال هكا، كنخلطو هادشي مع لا فيرميسيل ديالنا بهاد الطريقه هادي.
كما قلت لكم مراحل سهله جدا على حساب الاستطاعه ديالكم. الحوت اللي بغيتو ديروا فيها البسطيله ديال الحوت الاصليه التقليديه ما كتكونش فيها الشرموله. لا فري باستilla il y a pas de semoule à l'intérieur, c'est que du citron, sel, poivre, un peu de piquant. اللي بغا يدير الهريسه par exemple ولا paprika fort et du citron confit. فوالا ها هي كنزيدو فيها واحد شويه ديال الزبده كتعطينا واحد البنه في الطياب رائعه جدا. دابا ملي وجدنا هاد المراحل هادو نعاود نرجع ليهم نحط ديال التوجيهه لا فاس ديالنا. الكروفيت غنديرو ليه راه درت واحد شويه جو سيترون اللي بقى ليا ان بو دوي دوليف سيل بوافر ونحطهم فوق البسطيله ديالنا. لو بور المول ونبداو في المونتاج ديال الورقه ديال البسطيله ديالنا بالورقه. Je reviens sur les détails. On a préparé notre farce. Voilà, regardez comment elle est blanche. C'est pas rouge avec les paprikas et tout ça. Normalement, c'est juste du citron confit, ail, persil, coriandre. C'est la traditionnelle. On garde un peu de poisson pour la dernière couche là. Il faut qu'il soit en hauteur. Quand vous commencez à manger, en fait, vous prenez un peu de poisson là-haut. Et celui-là, on va le garder. On a juste huilé un peu de citron, sel, poivre. Vous pouvez mettre un peu de paprika ou piment, ce que vous voulez, juste pour la décoration en haut. Et le beurre fondu bien sûr pour notre feuille de briques. On va commencer. On va commencer par les 4 feuilles principaux. Ça c'est la base de notre pastilla. Vous verrez bien. Pas oublier de beurrer le moule sauf تبري المول على حسب باش عندك. انا عندي هذا كنديرو sur 3 faces comme ça. On a 3 angles. Montrez votre feuille de brique. La troisième. Et la quatrième. Après, on met toute notre farce dedans. ونركلها مزيان باش تمشي في الجناب كما كتلاحظوا. الشكل ديالها كيفاش كيبان، هذا هو اللون ديال البسطيله الاصلي. متكونش حمراء. نديرو الحوت ديالنا اللي خلينا بهاد الطريقه هذه الفوق. ردوا البال الشوك لهاد الدراري. البرفرة كيدوزو شويكات سورتو في المغلي حيت ما لقيتش الكابيو مشيتش خديت المغلي اليوم. Voilà, il y en a qui font plein de choses, hein. Ils rajoutent des champignons, il y en a plein qui rajoutent des olives. Mais là je donne une base. Après نتدير فيها اللي بغيتي، هادي هي لا باز ديال بسطيله الحوت. من بعد كتبدا تجمع على بركة الله بسم الله، تجمع بوحدها كما كتلاحظوا. تعطيو الزبده مزيانه. هاد الورقه ديال اللي عندنا في لوروب نحطيوها
زبده مزيان. بنفس الطريقه. ابقى بالنسبه للورقه، كل ما كانت خفيفه كل ما مزيانه. بالنسبه لي انايا بغي كل واحد كيدير على حساب اللي بغا. الورقه ديالكم خصها تطربوا مزيان بالزبده حيت كتبقى قاصحه في الجناب، تقدر تلصق لكم في الطياب. دابا غنديرو لي كروفيت ديالنا كما كتلاحظوا بهاد الطريقه هادي، ولا احسن بلاتي لكم طريقه احسن، حيد لهم غير لي كاركاس اللي في الفونطر. وساهلين في الماكله، نحطهم بحال هكا طريقه سريعه جدا. C'est juste pour la décoration, on les travaille comme ça pour mettre même mettre plus. Moi, vous en avez pas, c'est pas grave, c'est pas le plus important, c'est la farce qui est à l'intérieur, ce qu'on va manger après. Voilà, il y a des crevettes, des gambas, vous avez un peu de poisson dessus. Et voilà, on est prêt. On va juste le mettre au four pendant pendant 20 à 30 minutes à surveiller. Un peu de sel pour notre poisson, un peu de goût quoi. Voilà. Et on revient d'ici 25 à 30 minutes. نرجعوا لكم بعد نص ساعة 30 دقيقة حتى 35 دقيقة على حساب الفرار اللي عندنا، وإلى بعد قليل إن شاء الله. من بعد 25 دقيقة حتى 30 دقيقة على حساب الفران كما كنقول لكم. انا خليتها 25 دقيقة 30 دقيقة، خليتها تكون غير شويه، حيدتها 30 دقيقة بالضبط. كما كتلاحظوا النتيجة هي هذه. نتمنى من الله تكون عجبتكم هذه بسطرية الحوت اللي سهلة. بالنسبة للمكونات كما كنقول كيبقى لكم الاختيار، يعني اللي مبغاش يتكلف ياخذ شوية الكروفات شوية البوزدروك حوت بيض، الله يجعل البركة، يعني ما يتكلفش على راسو. ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. abonnez-vous, partagez, il faut faire j'aime comme ça on va aller plus loin avec notre chaîne Inch'Allah. Là on va commencer à découper notre pastilla pour voir un petit peu ça ressemble à quoi notre farce. نبداو نقطعو فيها باش نشوفوا لا farce ديالنا كيفاش دايره. هذا هنا ساهم تشد الموس كيعاون شويه. فوالا قطعتها باش تشوفوا غير الداخل ديالها كيفاش كيكون نورمالمون. الصحة والراحة، ا بيانطو ان شاء الله.